Turun balap, ngat tacok. Bak bireuem, tacok bireuem beutôi. Serius, serius. Kita sama semua ni, Pak. Sudah ada tu jiwa di Bang Helmi tu. Ya. Nak nampak itu dulu, raba tu. Raba tu. Itu tambah tu. Di atasnya tu, di atas. Neubuka-buka kan, neukalon-kalon. 50, Bang. 50. 47, 50. Nah. 48. 48, 45. 25, 25, 30, 30, 30. 33, 33. Ada 7 on. Ada 1,1. Kilo lebih. 1,1. Itu lain itu. Kilo lebih kan, Black? Berarti itu satu-satu tu, toh, biar pas itu. Enggak, enggak. Apa kali ini? Enggak bisa. Ada yang satu, satu, ada yang tujuh. Kalau dua kan 2. Dua kan 2 kilo. Nah, dua, dua aja. Aduh, Bang, berubah. Iya. Pas ini apa? Rata-rata segitu. Ada tak? Ini pipit. Oke, bèk nangis kamera. Oke, ka. Kedua berarti, ya. Wan. Wan kan. Duri, duri. Nyoe kali berubah. Di mana duri kah? Duri. Berapa itu? Oh, ka lewat ka kamoe jak muat-muat kato. Negeri Rembeng juga. Oh, garap droe ban muat kato ni biasa nu, dari bukan biasa. Oh. Lewat ka, lewat Bireuen ka, lewat Matang. Nah. Hai, biasa tu buat cok rumah kan? Nampak lebih lôn. Hai, hai, kan gua buka muat kan. Katon lom, tambahan. Kan, gèt, gèt tuju. Mak katon ke, mak katon lé pèng, pèng hana awal tu. Ha? Pèng katon hana, boleh kurang bagi lé lôn murah. Di Banjara di mana? Oh, baru lah. Nyan lagèe bang mak lôn telepon bit. Ka maté HP ke? Oh, bak debu. Nyoe droeneuh pat nyoe? Oh, nyoe lam reumpok, Man. Lam reumpok sigohlom trok, nyoe, Man, sigohlom trok bak teumpat karton. Oh, daerah nyoe tu neujak droeneuh. Sehat nyoe? Sehat, sehat droeneuh? Oh, meunyoe nyan lam reumpok di daerah Kuta Blang cit, Bang. Beuet-beuet api meusu dan peuget geutar gai. Ka daerah kawasan Matang. Matang lewat laju. Kon bak ke, ane na meudong bak, nyan bak. Hana tadong bak teumpat ramé, ya. Bang Yu, empat tinggal dua. Terus tu, Bang Li. Bang Li na, na. Oke, Bang. Péng lôn pasoe. Hai, péng jalan lagi, Bang, jalan geujak, ma péng jalan dan kirim. Ho. Jalan dulu, Bang, jalan kirim péng, Bang. Jipat. Oh, jipat. Iya, benar, benar. Bang Lu. Bukan cuma numpang kah ni, iya, benda. Kah cak kenang dia. Di, kan tanya kan dia dengar, Bang. Di mana hana gula tempat roi, ja. Kas koring dia. Pat mana numpang buah lu? Berapa nomornya? Pertama katanya mau jumpa sama saya. Ya, nggak apa-apa, saya bilang, "Di mana? Apa di mana?" Barusan dia bilang, dia di Banda. Tapi dia mau jumpa sama tersangka. Curiga ya. Mungkin dari daerah sini dia, nah. Atau tak ngerti, makanya ditanya satu-satu, mana sili. Bisa. Kau tadi bilang apa? Lagi bawa truk? Dia ingat lagi singgah. Lagi singgah. Ha, lagi singgah mengisi kasus ini. Ya, kurang. Mana apa? Kenapa kamu ni? Okey, kenapa? Pak, kau mati dulu. Ya. Ya, bantu apa? Ya. Amat, amat apa? Iya, Hendra. Halo. Hendra. Loh. Nah, dah tadi. Dah tadi, oh. Okey, nah, Gary. Mahong yang so, mahong yang juga. Yang punya. Yang punya. Ini, Mang, ini siapa nih? Oh, ini bos, bos. Oh, bos yang barangnya. Ah, dia kena orangnya. Hon, jak, Ron. Bagaimana abang tahu dia itu bos? Dia telepon, dia bilang dia sendiri, saya punya motor ya, saya punya barang. Orangnya nggak kenal dia. Bulan Tubasa tu. Dan Tubasa yang ureueng nyang telepon nyang Soal ini siapa? Hah? Watèe muat nyang punya ini, yang punya. Apa yu? Ureueng hana beri. Bos satu muat ni, tuan ni. Yasir, si Mahong. Yasir, orang tu. Si Mahongnya bos yang punya motor. Dia bilang sama saya. Pamit. Ya, orang sudah kenal. Si Mahong tahu nggak kalau motornya dipakai untuk ngangkut ganja? Ya, tahu, Bang. Tahu. Tahu. Dari mana Anda yakin kalau si Mahong tahu? Dia yang kirim waktu saya rusak. Kamu disuruh, tolong kamu pergi ke Banda Aceh, jumpain si Wan. Ah, yang suruh angkat ini, barang. Yang suruh ini, Bang. Barang apa? Barang ganja. Ada dia bilang kayak gitu? Oh, enggak, yang saya tahu, yang punya motor, waktu saya rusak motor, dia yang kirim duit. Kirim duit untuk angkut apa? Untuk perbaiki motor. Dia ngirim duit sama kamu untuk perbaiki motor. Ya. Tapi kamu meyakinkan saya. Kau bilang bahwasanya si Mahong ini ada hubungannya dengan ganja. Dari mana kaitannya? Ya, dia apa? Perbaiki terus mungkin lebih cepat berangkat, ya. Biar cepat berangkat, ada nggak disebutkannya biar cepat kau Ada, ada, ada. jemput barang si Wan? Oh, udah muat, udah muat, rusak motornya. Tahu dia. Dia mau berangkat. Waktu rusak motornya udah muat ganja. Ya, tahu dah. Tahu dia muatan barang motor dia itu adalah ganja? Ada, tahu. Tahu. Dari mana Anda tahu kalau dia Memang dia ngomong sama saya. Apa katanya? Ya, cepat-cepat, jangan lama-lama di pinggir jalan. Iya. Parah kita pulihnya. Iya, itu yang kalian bawa itu ganja. Ya. Ada dibilang gitu? Ada, ada. Nah, gitu. Wah. Oh, gimana? Sehat? Nyoe ka meurumpok biasa rumoh nyoe, ka hana péng jidong buat karton. Gimana cara lé? Kirim sama tuan lé. Alah, kon-kon. Ah, tuan apa lé tuan? Kacok tuan ka rong krueng lé. Ah, ku gai nung yue kirém péng batu lam mak karton péng jalan, biar ni jujur turun lalu. Gimana cara lé wan lé? Kan keu luar biasa, luar biasa buka pian. Apa yang dua muat karton lom kabeh? Ah, baik jalan berita dikirim, tak petan. Kan mandi lagèe nyan, mandi péng tinggai rumoh, beuna baju sapo kan. Kadang peue-peue lagèe jalan bak jalan. Hah? Nyoe péng tinggai baju nan kan, kiban dah kerja dia dengan. Nyoe jak peuki meureudoe lah lagèe nyan. Ambil keu na, peue-peue lagèe jalan, jalan keu na péng-péng tinggai ka neumien bacut kan. Bèk. Wah, peue lagèe kecewa that nyoe kan. Dia telepon juga, you kirim ke péng karton. Buka, Dek. Apa yang kita temukan, Pak? Bukan, tadi kita sudah berhasil menangkap satu truk bermuatan ganja kering, ya kan? Sebanyak 2.743 bal, diperkirakan jumlah beratnya sebanyak 3 ton, ya. Barang tersebut diperkirakan berasal dari Aceh Besar. Tujuannya untuk dibawa ke Jakarta. Jadi dalam perjalanan, karena informasi dari masyarakat, berhasil kita geledah, kita tangkap, dan ditemukan tumpukan karton yang di bawahnya ada ganja kering. Sementara TSK-nya ada tiga orang, sudah kita amankan untuk diproses lebih lanjut. Ya, apa lagi, Pak? Ya, makasih, Pak, ya. Ada lagi, Pak? Yang mau, ya, makasih banyak, Pak. Oke.